Soze savuka, savuka. Yakhumbula ngikutshela kuzolunga ntwana, besibhodla indlala ngey'nsuku zakudala. Upro wathi pressa, phusha phanda, ungawari uzopopa funga madala. Nosiphusha isikhanda umsansi uyasithanda, ganda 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 uma iwuyivanda phethe umgangathi, flow is-standard yomzimthandane nayo ugangana kuze uzube nathi kule nsuku zokugcina. Sebenza kanzima ukuthi sikhona ukuphila, that's why siphuza utshwala kuze kusekuseni, kuze usungivuse ekufeni, impilo engapheli. Kazi yabo, yazi kudala zabalazi, yazi kudala zabalazi. Namhlanje ngithi kwasibali, maybe sijava kwamalazi, maybe sijava kwamalazi. So phela kayi-one, phela kayi-one, phela kayi-one, maybe sijava kwamalazi. So phela kayi-one, phela kayi-one, phela kayi-one.